Salom. Oras madihita saluna ala nang mulat na mapatangangat na di Bornginon ala ni asa taparay roharok pikirata martangyang nahom hita martangyang mahita Puji Tuhan ta arep de mahita. Alay alani holong min rohai tagunan maaw mangledek nunga songoniaw
Paulus naung matua jalatari hot nuaeng alani Kristus Jesus. Asahu elek maho alani anakku o Onesimus na kutukuhod dina tarikot on au. Naso marguna do ibana na jolo diho alai nuaeng marguna situtudo diho nang diau. Nahusuru do ibana mulak tuho do senrohakku do ibana hueto. Naing donianti opon ibana pature-ture honau dinatar alani naulii. Alai dang olo ahu mapahit agia aha anggo sosian pamotoanmu. Asa una songon na sodar dua dengan basamu. Noaing masyan lomoni roham. Atiki alana umbaen nasirang ibana sangombasian ho asaga besalelen na ibana diho. Indada de naposom ibana tumulobi siyan naposo songodongan na hinaholongan lumobi diahu labihama diho manghuton urutan on tore di bagasat Tuhani asamolo detong ho aulungamu cakup ma ibana songonahu ido sahatna martua do akan atu mengeon hata ni rebata jalan peosa. Amin. Tapuji tu hatta marende mahina. Asini roha do dame madihamung nasian Tuhan di bata Jahuba dosian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Dihita salutna amanami do inanami nang sude tahe na madohoti di acara pertanggangan na marumakon di live streaming di Bagasan Bornginon. Barita nauli nagabi ujahan si pausorusorota di Bagasan Bornginon imasian surat panguhum bidu 14 hujahamasian ayat sada ro di ayat 4 songonom madu di sini dungi si Simpson tu timna gabe di ida sada buru-buru di timna sian buru ni halak Palestin jadi nako ibana muse asa di pabua tu amana do tu inana ninna do adong do huida sada buru-buru di timna sian buru ni halap Palestin ope say buat hamuma ibana bain jolmakku alenina amana dohot inana matu ibana dan adong hurwa di tonga-tonga ni buru ni haanggim manang di tonga-tonga ni sadok hobda bain jolmam ubaina tung lauho mabuat buru sian halak Palestin akka na marhukulup. Jadi nina si Simpson ma tu amana ikon ibana buatomu diahu ai ibana do hasoloan ni rohaku aledang di boto anggo natorasna tungsian jahu badoi ai mangalului parbosira do ibana dopak halak Palestin ai tongon gumoggom Israel do halak Palestin ujui. Molo di dalam bahasa Indonesia dikatakan Simpson pergi ke Timnah dan di situ ia melihat seorang gadis
Filistin, ia pulang dan memberitahukan kepada ayahnya dan ibunya, "Di Timna aku melihat seorang gadis Filistin, tolong ambillah dia menjadi istriku." Tetapi ayahnya dan ibunya berkata kepadanya, "Tidak adakah di antara anak-anak perempuan sanak saudaramu atau di antara seluruh bangsa kita seorang perempuan, sehingga engkau pergi mengambil istri dari orang Filistin, orang-orang yang tidak bersunat itu?" Tetapi jawab Simson kepada ayahnya, "Ambillah dia bagiku, sebab dia kusukai." Tetapi ayahnya dan ibunya tidak tahu bahwa hal itu daripada Tuhan asalnya, sebab memang Simson harus mencari gara-gara terhadap orang Filistin, karena pada masa itu orang Filistin menguasai orang Israel. Demikian firman Tuhan. Dihita salutna kamanami do inanami nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, molo tapai tihut di perdalanan ni bangso ni debata bangso Israel, dung bukas nasida siam parhatubanon na di Mesir, masuk manasida tu tano na pinarbaga-baga ni debata tu Kanaan. Dala di sido gudang nai dope nang diadupi bangsoi taringot songo diama laho pajongjokon hadirion ni bangsoi di tonga-tonga ni tano naung di parbagahon di bata tu bangso Israel. Daladung diuluhon si Musa dot si Aaron jala masuk mamuse di bagasani ima masuk tu suasana baru di Kanaan, dangbe si Musa na mangulon disi jala di sido si Joshua do si Kaleb na mangulon bangsoi di sido na sida berjuang laho paduduhon songo dia ma cara ni debata laho pasahaton di tonga-tonga ni bangsoi ima hobar tu baga-bagana. Dalam masuk mamuse na manguluhon ima na didok panguhum na manguluhon bangso Israel dinalaho manguluhon bangsoi asa tung sahat ima taringot tu hajongjongan ni bangsoi. Nah, dihita saluna na hinaholongan ni debata di tonga-tonga ni posisi ni bangsoi ima bangso Israel namaralo tu bangso Filistin ima bangso na bulun ditikii ima bangso na ikon palawon ni bangso Israel asamian bangsoi di tonga-tonga ni tano na pinarbaga-baga ni debata. Dala saat ma imana didok margoar panguhum si Simson sada sian aka piga-piga panguhum na pinajong-jong ima di tonga-tonga ni bangsa Israel. Lalu sido nang di bagasan trupukon beragam do cara ni debata di pasahat tua kapanguhumi laho memperjuakkan songo dia mahajong-jongon ni sada bangso. Asa unang gabe di parhatoban aka bangso na asing dala boy bangsoi lapatan na toktong margugo jala boy na sida berkuasa di tonga-tonga ni ngul na sida dau siam parhatubanon. Alaya nundo berbagai metode na dipatupa aka piga-piga panguhum. Ada mai na didok di bagasan trupukon ima si Simson ngata boto ate cerita ti Simson ngagudang taringot tu na mabain sada film manang sada bentuk drama ima taringot tu Simson sada pangum Israel dohot sada buru-buru ima na didok Delilah ate masai dengan tabudo berengon ate ale ahabo na taida disi atik pe dibuat si Simson do si Delilah manang sada buru-buru Filistin songo na didok diturpukon na dioloi atoras na ima
buru-buru di tim nai tu si Simpson alai di balik nai adung do di bagasan trupuki di dok rencana ni debata do ya teh tu tonga-tonga ni bangsoi asabui don yang si Simpson masuk tu tonga-tonga ni bangso Filistin na di apalah hati hai Filistin ima nasai mamolati ima Israel kebala bui do honon marukilo Israel alani bangso ni Filistin dalam di bagasan aka caritai mulota jasu de di sido tarida hagugoni de bata atik pe di bagasan caritai di Papua madabu do Simpsoni ima tu sada na di dok nakiningan di caritai gabe dang diingot ibana ma ima sada rahasia na ikon sitiopon na sobui pabuah-buahon na tu manang ICP asa buah asa polindo ibana margogo ima dinalaho mangulon ulaon na lau manaluhon bangso Filistini nah ado mutihan na di bagasan trupukon do memang di tonga-tonga ni akap ragam nama sa di tonga-tonga ni nguri nita colma ima istilah nama dok inklusif terbuka tu sudah colma dalam itu memang penjoni debata tu akan aporsia di tonga-tonga di Portibion nagok maragam-ragam aka hajol mauna termasuk do aka ragam haporsiauna alis ada prinsip di bagas ini nadi do di bagasan trupukon atik pesi Simpson dioloi do ima taringot tu songo dia ma ikon pasauton na ima buru na siam tim naon atik pe halak Filistin na maralo do sasitong nam hobar tu poda ni na torasna asa unang di pasau si Simpson alaniaha mabiar do atik bea pengaruh ni sian naso suas naso so ugamo sahaporseaon dohot aka hasomalan di tonga-tonga ni nguli di bangso Israel mambain gabe madebu mabangsoi di pangulionna di hasomalan di naasing nah di hamu amanami do inanami di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus songo dia pe nani dok nakiningan istilah inklusif manang terbuka hita tu sudah bangso ale nani dok turpukon na yang matok-tok kita mardongaton todini debata do hita majalo panuturion nasian debata laho sada prinsip di ngolutta mambuan na asingi halak na asingi asabui rap sahaporseaon tu hita di bagasan Tuhaniate alai molo galidu kita di prinsipi di tonga-tonga ni ngoluta omdo sipata mamben mara ima na terjadi tu Simpson ima ipabua ibana galedo ibana dang ditium padan pabua dang si pabubuon tu bangso na asing termasuk tu sorry padana si Delila ujung nagabe marsya bagi dok alai asido rohani Tuhani dang dipasombung mati lapatan na marsya bagi si Simpson alai disada tiki pasau debatado ima carana leo magugu tu ibana laos disima di tiki adong masada pesta nabulun di tonga-tonga ni bangso Filistimi gabe marmatean ma sude aka parhuaso dohon aka nagugu di hati hayate irupak kumati yang nabulun sian sada gedung nabalga inganan pestai nah disodo di hamu amanami do nami ipula nama arga di hita naing toktong do hita gabe sada na margogo jala memiliki sada prinsip na kokoh hita di tonga-tonga ning ulut taun itu terjadi di tonga-tonga ning ulut ta ikon rap hita aka dang polin dak tulen dohon songo kita haporsionna ale sada na sitio botta marsaur pe manang nasaur pe hita tu bangso na asing ale sada na ikon tio botta ikon toktong tapa hajong jongdo
ima prinsip hapor seauta tu Tuhan. Utung dau kita siani. Olo nunga talu kita binani halak alani haulionna manang alani tawaran na duminggan seperti ben songona masa sipata terjadi tonga-tonga ni aka masalah zaman waengon hinoroni aka jabatan, hinoroni aka sinamot, hinoroni aka haulion, hinoroni aka denggani perpakuling, gabe madabu maju jolmai, gabe roham pangului di halak, dang mar pangului di hapor seaon na tutuhani. Alani saya ada panjuun di ngoluta, di bagasan ngoluta siganupari, bain mahita, gabe si tindangi. Songon na didok di bagasan tema iya te manang topiki gabe mangulu songon paripe ni Tuhani. Kalau didok mangulu halak Kristen ni songon paripe ni Tuhani berarti di ngolu hapor siona sakabona do imana toktong maka porsiai Tuhani. Dang malua dang tarsirang imada Tuhani. Manang aha pena masa di tonga-tonga ni ngoluni. Dia tidak akan terpisah atau dia tidak akan kalah oleh karena apa saja yang ditawarkan oleh dunia, sekalipun ia bersama-sama dengan orang-orang yang tidak sekepercayaan dengan dia, atau dia bersama-sama dengan orang-orang yang tidak memiliki kebiasaan di dalam kekristenan hidup kita. Kita pasti bertemu setiap saat di dalam pekerjaan kita, di dalam pergaulan, di dalam seluruh lintas di dalam kehidupan kita. Tetapi satu hal, iko gabi mangulu paripe ni Tuhani ngulut taon nate lapatan na daktar sirang kita do Tuhan. Olo nunga gabi daktar sirang do Tuhani ise petaho na jonok tu hita dang gabi madabu hita talu baenoni alaniaha ala memang mangulu Tuhani di bagasan kita. Nah mangihun ahado na paling penting si Pauliota asagabi mangulu paripe ni Tuhani di bagasan ngulutta kontok tong hita mian di bagasan hata ni Tuhani ikut tangido hita suara ni todi na say manggohi di bagasan ngulutta marhite haradoton ngulutta toktong jonok tu Tuhani marhite hatana marhite tangiang do sobatta tu debata odong pahotton imana di dok tali ni paripe ni hapor siota imana mangulu kita di bagasan Tuhani. Molo dau kita siat Tuhani, molo dang taingo padan nasihat Tuhani di nguluta gabi tarsirang mahita siat Tuhani, gabi portibion mana mangatur kita, gabi jupang ma aka ragam hasusan di tonga-tonga ni muluta atong trupukon madong molo di pasaut si Simpson pe buru ni Palestin alat timna alai sada do padohan nai ikon toktong do ibana rohamar pangului jumulu tutuhani lapatan na ikon takasma di ngoluna babua misi di ngoluna asagabi porsea halak bangso na asing, om na asing, tu bagasan Kristus Yesus, marhite panindang nyota, dot marhite disude pangalahota, ido sada pangalahona didong, mangulu hita songon paripe ni Tuhani, atong dipargogo itu hatta mahita, jala toktong mahita, mabain ngulutta, di bagasan haporsiata. Di bagasan sude nasa aka nabui tabain di ngulut taon di bagasan mangasahon Tuhani asa mangulu hita songon paripe ni Tuhani. Amin. Martangyang mahita. Mauliate mali Tuhan dihatam namar saringar di bagasan bornginon na mangalehon sada pangatusion iganup hami asa tok-tok kami ale Tuhan gabi songon paripe ni Tuhani hami na mangulu
di bagasan hapor siaon jala toktong margugu hami maniup badan naung takas ileo kotu hami gabi paripe ni Tuhani Tuhan de bata jujut do di ngulu nami marhite persawaran nami marhite na wadupi hami marhite regam nang parsuriupe jujut dinalaho mangela-hela roha ngulu nami asa hului hami portibion asa dau hami sian ho gabidang mangulu hami di paripe di bagasangko alani le Tuhan leo matod di Tuhami asa tok-tok kami margugu maniup ho le Tuhan ahape namasa ni ngulu nami molutung ikom pajupa kami jala marparsauran dohot akadongan nami naso apala le Tuhan saha porsenot nami pargugui mahami asa gabi sitindangi ho kami asa gabi tiruak kami asa dilea kodo todi Tuhami asa bui hami di nalau mamaritahon hagugo mia le Tuhan di tonga-tongani akadongan nami asa takas tarhati dakok kami ale Tuhan hodo ale Tuhan si palua jala na mga leon aka ngulu na saling liling na di bagasan ngul ni halak na porsia pasu-pasu mahami ali Tuhan sudina madohoti pertanyaan asa margugo hami pajongjok kon guarmi ali Tuhan ha porsion na bituho manang ahape na masa di tonga-tonga ni gulmin ni ngulu nami di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho amin. Marede mahita sian nomor 656 ayat sadar mangihut dungi martangyang ma tangiang panggundiano. Tapasadaro hata martanya kita. Kodak puji-pujian di sobahro nami tuho ali Tuhan. Disaluhu dengan ni basam na toktong mangaramuti hami. O hidupi hami Tuhan mamuji pasangap ho. Atik piale Tuhan. Molo dilaksanakan secara live streaming pertangyangan alai pos dorohan nami Tuhan atam nang pinasahan ni amanami amang paddita gabe marbungara ni ali Tuhan di tonga-tonga ni ruasmu pengot hodo ali Tuhan saluhut ruas ni huriam marhite na posom songon topik minggu angolu songon paripe ni Tuhani nauduk mamuji pasangap ho di saluhut gulmit ni nguluna alani Tuhan dang tarulah kami idi ngulunami alai pos dorohan nami Tuhan marhite todim ajaran muhami asa anggiat tarulah kami saluhut ombar tulo meniruham buah kami dotong ale Tuhan di bagasatang yang nami saluhut na ruas ni huriam na mengikuti live streaming. Di dia pinasida le Tuhan maringanan di bagas nabi. Pasu-pasu hatami di tonga-tonga ni rumah tangga nasida. Pasu-pasu nang ianakon nasida le Tuhan. Pasu-pasu nang saluhu na akan niula ni tangan nasida. Pos dorohanami Tuhan lehonomu akan nasinakap ni rohana sida
Dia kaya nakon na di bagasan aka parsikolaan ale Tuhan. Lehon bisuk habis tarana sakwe asa anggia marabisuk na sida Tuhan. Oi na sida mencapai salu na akan sinakap ni rohana. Gabi anak nahasya ale Tuhan di tonga-tonga ni keluarga tarlumu bima di julom. Naksungun ale Tuhan arunduk ni roha do hami ditikyo mangido molo tung adong ruas ni huriam na di bagasan akapar sahitot Tuhan kalau mo bima di situasi covid na masa ditikyon molo tung pihak penasida ale Tuhan di rumah sakit diinganan nasida di bagas nasida alai margogo doho Tuhan odo Tuhan tabib di atas segala tabib na mga leon hamalumon di nasida. Alani Tuhan angkat penyakit sian pamatang nasida. Marhite ali Tuhan di bagasan pemulihan sehat nasida Tuhan. Boi muse beraktivitas di tonga-tongani keluarga. Doksongoni ali Tuhan buat kami dope di bagasatang yang nai salhu na ruas ni huria. Di bagasan kesulitan terlumu bima akka di parkarejuan na sodapot ni akka yanakot dope Tuhan. Oma na patuduhon akka parkarejuan di nasida. Asa anggiat marhite ya le Tuhan. Marlas ni roha nasida le Tuhan. Boy nasida mencapai mendapat akka nasinakap ni roha nasida. Naksung ni Tuhan yaka yanakon ni huriam naso apara dapotan jodoh donga sari pena rokap na Tuhan alai hodo Tuhan os dorhanami patuduamu di nasida akka sirokap ni todina arhitele Tuhan silas ni rohai di bana nang di keluarga. Oleh Tuhan melutuk ngadokpe satongan ni ruas ni huriam sahat tutikyon yaka naung berkeluarga na sudapotan yaka yanakod dope Tuhan unduk kami ditikyon asa lehonomu oleh Tuhan dinasida yanakon alas yakodo oleh Tuhan sumber ni saluhut nai pos dorhanami Tuhan ditikina pasahatomu tu nasida nasinakap ni rohana sida gabai silas ni rohai di tonga-tonga ni keluarga. Alani Tuhan isaluhut na panggulmiton ni ngolunami uas ni huriam nang hami saluna kaparhalado sahak dihoma daging nang ton dinami. Bumi ma Tuhan dihami akan mangula di tongan huriami pasu-pasu hami Tuhan asang kiat boy tarulau kami salu na ulawan nami di tonga-tongan huriam alani Tuhan sahak diho mangulu nami sisa saluh dosa pangalosan nami asa talup hami di jolom di bagasan Yesus Kristus martangiak kami Tuho amin. Mari kita sia nomor 255 ayat sadaro di ayat 2 laos uhud ta papumuma piliatta lao tuhuria. Malang
tapasahat di bagasan tikion martangyang mahita ali di batang amanami na di bono kijang hodo haroroan di saluhut silan rona dinggan do nasa uli basa na mengutus hupasat kami masian di doon mitu kami pilan nami tuho saya jalo may gabi uap na khusus di jolong pasu-pasu may jala ramoti asa para hasil kami pilihan non pati bulhon harajau di tonga-tonga di kuriang doho di porti bion buhay marohanami marhi di todim asal terdak kami godang isinan komi Tuhan asal giri kami mandok mulyati Tuhan marhi di Yesus Kristus Tuhan nami amin rahmahita mangidu di bagasan tanyat kai Alia manami na di banwajang sai pinagbadia mangwar Sai Roma harajau Sai sao kalomon roham di benua tongo songon na di benua kijang Leho rumah Tuhan sadar dion hangoluan siapare Sesa madosa nami songon panesa nami Di dosa jongan nama dosa Tuhan Unang kami tukihot kipangkujunan Palua maham siang pangaku Aihol na harajau Dot hagugo Rodi sangat saling nililing amin asini rohan asian Tuhatta Yesus Kristus dok holong ni rohan asian di bata amata dok parsaoran itu di porbadia ma nama masuk hamu sarutna amin di hita saluna amanami nu inanami hita napatupah pertanyaan digan bagas tadi di bagasan sektor-sektor toktong mahita tatamion hatan itu hatai jala toktong mahita di bagasan tanyang tutu hatta giat ma lam tamba ma nang pos nirohatta tutu hani jala di pasuk-pasuk Tuhan tamahita sudi kulonta nang di morminope lao papiak yang dagita tu bulu mata ton di porbadia mangadon hahi pason dohon nama ngaleon hagugun tu ita saluna selamat malam di hita salunnya horas mas